koos said kolm ettevõtlikku last, kel on oma äriidee. Eelmises osas uurisid nad, mis asi on startup. Nüüd, kus ettevõtluse alustalad selged, püüavad Marta, Morten ja Karolin aru saada, kas nende äriideed on väärt teostamist ning kuidas ja millest ikkagi pihta hakata. Kuidas ma tean, et mu idee on hea? Minu hinnangul, et kuidas saada aru, kas see on hea äriidee, ongi see, et räägi erinevate inimestega ja proovi aru saada, et kui paljude inimeste jaoks see probleem, mida sina proovid lahendada, on oluline ja kas nad on nõus selle eest raha maksma. Sest et äri tegemiseks ettevõttel on ikkagi vaja raha ja käivet. Ja mida rohkem on neid inimesi, kelle jaoks see on probleem, mida sa teed ja lahendad seda probleemi, seda suurem on tõenäosus, et su äri läheb hästi. Tegelikult sa ei tea seda kunagi lõpuni, et kas mingi idee võiks sellest saaks firma või mitte. Aga see küsimus on õige see, et mina mõtlen alati alustades ideest, et kui on maailmas mingi probleem, mida ma lahendada tahan, et kõigepealt peab mul tekkima mingisugune kirg selle probleemi vastu ja mingi idee, kuidas seda lahendada ja alles siis hakkad otsustama, mis viis selleks kõige parem lahendamine on. Mina arvan, et sa ei teagi. Ja mina arvan, et ideed ei ole mitte suurt mitte midagi väärt. Oluline on see, kui hästi sa neid teostad. Ja kui palju sa teed tööd ja näed vaeva, et need päriselt ka ellu tuleksid. Ja seal võib tuua ka paraleeli sellega, et kui su idee on see, et läheks muusikakooli ja õpiks klaverit mängima. Päris hea idee, aga kui sa seal mingi 5, 7 või 10 aastat ei käi, siis ega sa väga hästi klaverit ei mängi. Ehk et ma arvan, et ettevõtlusideedega on täpselt samamoodi, et sul võib tulla mingi põnev idee, aga lõpuks loeb ainult see, kui hästi sa selle ellu viid ja kui toredalt sa selle meeskonna suudad ehitada, kellega koos seda teha. Nii et ärge üle hinnake ideid, et need inimesed, kes ütlevad, et oh, et mul ei ole ühtegi head ideed, mida teha, siis võtta see halb idee ja hakka otsast peale ja siis võib-olla ühel hetkel vaatad, et kuule sellest halvast ideest sai päris ägeda asja. Mida rohkem sa ma ideest, ma arvan, räägid ja küsid nõu ja abist, rohkem seda sulle ka pakutakse. Et keegi lihtsalt niisama ju ei loe su mõtteid ja ei tea, mis su äri idee on. Ja ideed üksinda ei ole tegelikult mitte midagi väärt. Ideid on õhus miljon, et neid võivad kõik sealt üles noppida nii-öelda. Et see teostus on see nagu kõige olulisem pool asjas. Et tegelikult ju iga äri ongi mingi probleemi või vajaduse lahendamine. Et kui sa ise ei pruugi seda teada, aga erinevate inimestega rääkides võib neid murekohti kas märgata või leida ja siis hakata neid probleeme lahendama ja niimoodi ongi, et kui mõnes mõttes valu vaigisti on see, et kui kellegil on valu, sina pakud valu vaigistit või lahendust, siis keegi on nõus sellest maksma ja niimoodi saabki äriga alustada. Maailmas on ju nii palju tooteid ja teenused juba olemas ja ainuks Eestis on üle 1000 startupi. Kuidas ma tean, et keegi pole juba minu ideega sarnast asja valmis teinud? Kuidas ma saan olla kindel, et minu idee on unikaalne? Tänapäeva maailmas leida sellist ideed, mida üldse keegi kunagi ei ole teinud, on päris keeruline. Selles mõttes on tõesti võib-olla lihtsam alustada mingi ideega, et sa käid kuskil reisil, sa näed, et keegi on välismaal midagi teinud ja sellist asja ei ole Eestis tehtud või siin piirkonnas, et see on üks viis alustamiseks. Teine viis on näiteks üldse vaadata frantsiisi lahendusi. Tegelikult on ka valmis äriideid, mida sa saad ise endale litsenseerida ja kus sul on kõik kasutusjuhendid ja kõik asjad on olemas. Näiteks ilmselt te teate, McDonald's või mitmed teised sellised rahvusvahelised teenused tegelikult töötavadki frantsiisi mudeli alusel. Ja kolmas variant on see, et vaadata, mis su enda elus on probleemid. Kas mingi asi, mis sinu elus ei tööta hästi, kuidas seda saaks parandada, paremini teha teistmoodi. Aga kui sul on mingi unikaalne idee, mingi uus tehnoloogia, siis teinekord ei olegi ühtegi konkurenti olemas, siis ei saagi kellegi järgi vaadata. Siis sa pead ise mõtlema, et mis tegelikult inimestel vaja on, mida nad maailmalt ootavad. Kui ideed üksi ei ole midagi väärt ja oluline on nende teostus, siis kas peaksin tundma muret, et kui oma ideest räägin, siis tuleb keegi ja võtab selle mult ära ja hakkab ise tegema. Absoluutselt mitte, sest keegi ei saa sind ära varastada, sest enamasti kõikide edukate firmade taga on inimesed ja inimese aju vähemalt senine ei ole võimalik ära varastada. Ehk siis nagu pigem on see, et kui keegi hakkab tegema sama ideed, see näitab, et see on hästi kõva idee.
ja tihti peale konkurents teeb, sunnib sinna teinest rohkem pingutama. Nii et kindlasti ei tohi seda karta ja pluss see, et kuidas saad seda karta, kui sa tahad hakata müüma, siis sa pead ju seda reklaamima. Näiteks parimad ettevõtjad teevad isegi niimoodi, et nad teevad kõigepealt on siis video, mis räägib, siis mida tahavad ehitada ja siis reklaamivad seda ja võtavad juba inimestelt raha ja siis hakkavad ehitama toodet. Siis nad tõestavad ära, et inimesed tahavad osta. Sest kõige raskem on ikkagi tegelikult selle toote müümine. Hästi lihtne on oma peas mõelda, et kui tore see idee on ja sa jääd sellesse mõttesse hästi palju kinni. Ja võibolla peas sa mõtled selle enda jaoks hästi palju suuremakski. Aga sa alles siis saad teada, kui sa oled selle ära testinud. Et kindlasti ei tohi karta seda, et keegi sinu hea idee ära võtab. Kui aus olla, siis kõigil on nii palju tööd ja muid oma mõtteid. Et kindlasti, kui on hea idee, algus räägi inimestega ja üritan endalt saada tagasi, et mis mõtted nendel on ja aitavad sul näha, et kas siin on savi, mida voolida. Kas on oluline, et su idee muudaks maailma? Jah, väga oluline, sest miks peaks tegema mingit asja, mis on igav ja ei muuda mitte midagi. Siis ei tainud osta seda ka. Maailm on niigi, maailmas on niivõrd palju asja, mida tuleks paremaks teha. Ju. Et kindlasti võiks ja peaks tegema iga asja maailma paremaks, sest muidu maailm läheb lõpuks päris halvaks. No, maailma võivad muuta ka väga väiksed asjad, eks ole? No, et see sama Mortoni moosimasin on hästi kift näide, et ka see võib mingis mõttes no, maailma muuta, mingisugust turgu või segmenti muuta, absoluutselt. On oluline, et sinu idee muudaks ühte konkreetset probleemi. Ja kui sa teed ja lahendad seda probleemi 10 korda paremini, kui seda oli varem lahendatud, siis ta automaatselt muudab ka maailma. Et ma arvan, et hästi tähtis on alustada ühest väiksest probleemist. Aga kui sa näed, et sa suudad seda teha 10 korda paremini, kui seda on varem tehtud, siis on väga lihtne seda üle kogu maailma kasutada. Ja usu mind, siis see hakkab ka maailma muutma. Mis vahest võib tekkida, et iga üks, kes on oma ideed nii-öelda kaua mõelnud ja taskus hoidnud, et väga tihti minnakse, noh, väga kaua aega kulutatakse sellele, et lihvida nii-öelda peensusteni ja tohutute detailideni. Ja siis lükatakse seda turule tulemist nii-öelda edasi, aga vahest on oluline, et ka sa lihtsalt tuled sellise suhteliselt toore tootega turule ja saad klientidelt tagasisidet ja siis tead, mida juba teha paremini. Et kindlasti me keegi ei suuda välja mõelda kohe alguses ideaalset lahendust. Et see ongi üks ükske protsess, kus õpitakse ja tehakse seda toodet pidevalt parem. Mis on minu mõelest ongi hästi oluline ka see, et ega tuleb lihtsalt tegema hakata. Ega ei saa nii-öelda lõpmatuseni edasi lükata, vaid tegelikult tuleb üks hetk panna need asjad kokku ja teha selline esimene tootekomplekt. Ja siis sellel samale oma klassis, oma sõpradele näidata seda ja saada siis neil tagasisidet. Sest tegelikult kõige rohkem alati õpitakse läbi kliendi tagasiside. Ma arvan, et tegelikult enamus ideed on täitsa teostatavad päris väikeste ressurssidega, et ei ole vaja väga palju raha ja aega, et oma ideed maailmas testida. Et pigem on enamus noortel puudu siis kas motivatsioonist või julgusest. Ja minu soovitus on lihtsalt see, et hakka vaikselt peale, et see esimene samm on tavaliselt kõige raskem, aga kui sa juba oled peale hakanud, siis iga päevaga läheb aina lihtsamaks. Ja tegelikult väga harva juhtub niimoodi, et see idee, millega sa alustad, see idee kohe sul kasvabki suureks ettevõtteks. Et tegelikult selle töö käigus sa saad hästi palju tagasisidet ja su ideegi muutub või kohandub ja lõpuks sa selle tööprotsessi käigus leiad siis selle idee, mis on see täpselt õige ja mis lõpuks siis ka on selline, millega saab suurt ettevõtet ja palju käivet ja raha teenida. Aga kuulame ka, milliseid mõtteid ja tundeid tekitavad Karolini ja Morteni äriideed ettevõtjate seas. Ma teen erinevaid DIY teaduskomplekte. Esimeseks on limakomplekt. Okei, okay. Kõigi vanemate lemmik. Aga mitte tavaline lima, vaid kui lima on õhukas seisnud mõned tunnid, siis see muutub pulbriks ja saab lihtsasti tolmuimeja ka ära tõmmata. Ja ma valisin lima
komplekti esimesena, sellepärast, et lima on väga populaarne laste seas ja see aitaks mulle teisi komplekte tutvustada. Kui sa hakkasid rääkima, et lima komplekti, siis mul kohe tekis mõte, et seda ma küll ei ostaks, sest lima määrib kodu ära. Sest mu tütrele ja pojale ka väga lima meeldib, aga mulle lima üldse ei meeldi. Aga siis, kui sa jõudsid sinna, et selle lima saab pärast tolmujumega ära kokku koristada, siis mulle hakkas tunduma, et see on väga lahe, see on üks väga lahe lima. Ma arvan, et see on väga äge idee. Esiteks mulle meeldib see teaduse õpetamise pool ja teine asi, kui sa suudad selle probleemi ära lahendada, kuidas vanemad raha maksaks ka, sest lima eest ma ei maksaks. et teed midagi nii ägedat, et see ühtlasi ka ei rikku vaipa. See oleks veel eriti kõva toode. Ma just mõnda aega tagasi ossin oma kahe aastasele ka seda lima koju ja siis ma suht kiiresti viskasin selle minema, sest et see oli nagu mäkerdas kõik asjad ära, nii et see idee on minu arust hästi lahe, et see muutub siis nii-öelda pulbriks on ja sa saad selle ilusti tolmuimega sisse tõmmata, et super idee. Minu idee on moosi tegemise masin. Sellel on see on väike ja kaasas kantav, nii et sa saad kas või metsa kaasa võtta ja otse metsast marju korjata ja moosi teha. Vaata, et see ongi nüüd, lähme näiteks metsmaasikad. Yeah. Kuidas see toimib? Sellel on nagu on väikene pliit. Yeah. Siis selle peale paned purgi ja purgi otsa paned sellise moosi tegemise masina otsa. Okay. Ja siis paned muusikad või maasikad sinna sisse. Siis teed maasikad nüüd ja presid purgi sisse ja siis keedad ära. Väga kihvt, väga kihvt. Hästi palju on tegelikult neid inimesi, kes eriti praegusel ajal tahaksid Eestis ringi liikuda ja võtta näiteks jalge. Kas mahub jalgrita peale ka? On ta väike? Jah, hästi väike. Väga kihvt. Arvestades seda, et kui inimesed, kes tahavad minna lihtsalt matkale ja eladagi looduses, et jube lihtne on võtta kaasa seda kiirkaerahelbeid, et pudru keeta, aga kiirelt see muutub üksluiseks, kui ei saa moosi peale teha. Et selles suhtes see on väga, väga kihvt. Teine osa, siin on hästi palju võimalusi ka näiteks erinevate festivalide ja ürituste osas, mis toimub vabasõhus. Neil oleks ju väga kihvt, et kohe hommikul pudru peal on olemas moosi asi, kasutades sinu leivutist. Kui kaugele sa oled jõudnud sellega? Praegu on nagu idee, aga ma tean, milline ta välja peaks nägema. Ja siis hakkan prototüüpima kohe. Väga kiht. Ja tee ära. See on kindlasti üks väga magus leiutis. Tuuletõukeratad on esimesed eestlaste arendatud elektritõukeratad, mis sõltumata ilmast vooravad Tallinna elamatel ja aitavad inimestel kiirelt ja keskkonnasõbralikult jõuda punktist A punkti B. Tuuletõukerata sõidukiiruseks on kuni 20 km tunnis. Need elektritõuksid on turvalised, vastupidavad ja mis eriti tore, suures osas valmistatud taaskasutatud materjalist. Tänane väljakutse paneb proovile meie osavuse. Nagu vanasõnaga ütleb, tasa sõuad, kaugele jõuad. Nii et lähme ja kasvetame, kuidas elektritõuksiga hoopiski teokiiruse liikuda. Nii, tänane challenge lapsed on siis selline, et tuleb tõukerattaga tuulega sõita võimalikult aeglaselt nende topsideni seal ja tagasi. Ja trikk on siis selles, et mitte olla kõige kiirem, vaid just olla kõige aeglasem, sest tegelikult aeglaselt sellega sõita on äärmiselt keeruline. Ma näitan teile siis kõigepealt ette. Aeg läheb käima, kui esiratas läheb siit üle ja aeg läheb kinni, kui esi tagumine ratas tuleb siit tagasi. Ja sõidate siis siit niimoodi lihtsalt. Keerate ümber ja väga soovituslik on tagasi teel teha ka üks pääsukene. Ja siis pääsuks on tagasi. Ja nüüd lupsi, aeg läks kinni. Ja kui vahepeal panete jala maha, näiteks kasub tasakaal ära, panete jala maha, siis saate igakord 3 sekundit trahvi. Siis võtame 3 sekundit teie lõppajast maha, et siis te olite nagu kiiremad. Võt, valmis. Kes on esimene? Nii, ma saan aru, et mina võtan siis aeg. Oled valmis? Ja. Tahad sa midagi veel oma emale visal öelda? Siit ma tulen, selge. Ei, siit ma tulen. Mis olla läks.
Noh, päris hea suurits, jalg jälle maha läinud. Opp, üks, kaks, kolm, sa pead tõukama natuke vist. Ja ära unusta see tagumise ratta järgi. Neli, viis. Kinni. Viis, jah. Nii, 32 sekundit miinus 5 korda 3 miinus 15 sekundit võrdub 17 sekundit 94 sajandikku. Nii, oled valmis või? Soovid sina oma ema lisale midagi öelda? Ma tagasi tule, siis toidki kassi. Davai, läks! No Martal oli täpselt samamoodi sinna lõpuni, et ei olnud kordagi jalga maha pand, aga pöördel läks keeruliseks. Üks! Aga kui päris seisma, et siis enam kaas ei tööta, sa pead lükkama veids. Kaks. Tule! Tagumise ratta järgi on ju. Kolm. Ja aeg. 48 sekundit ja 41 miinus 3 korda 3, eks? 9 sekundit maha, ehk siis 39 sekundit ja 41 sajandikku. Ehk siis praegu selge liidripositsioon. Nii, Karolin, oled valmis või? Ei, nii. Väga õige. Pane ratsu valmis, sõidu suunda. Ja ära siis unustad, kui sul hästi väikses kiirus jääb, vaata, siis see kaas enam ei reageeri. Kui see jala maha pead, peab natuke lükkama. Oled valmis või? Tahad sina midagi vanematel öelda? Ei taha midagi öelda, davai. Tähelepanu valmisele läks. Väga selgelt lähed selle peale, et jalga maha ei paneks. Nii, ja tagumise ratta järgi läheb kinni või siin tuleb rebimine. 24 sekundit ja 91 sajandikku. Kas keegi mäletab, mis Mortenil oli? 39, 41 miinus 9 või? Nii, et Mortenil oli siis lõpuaeg 30 sekundit, sul 24,91 ja sinul oli umbes 15-16 sekundit. Nii, et 17. Nii, et võitja on Morten! Ja teine koht on Karolin ja kolmas koht on Marta. Ja võitis turvalisus sellepärast, et me kõik saime aeglaselt tagasi. Ja kellegile ei juhtunud midagi. Ja kellegile ei tublisti kiivrid peas. Ja üks, kaks, kolm. Enam vähem. Loodetavasti saite ka teie mõne hea mõtte, milline üks startup võiks olla. Kui idee on olemas, tuleb hakata meeskonda kokku panema. Kuidas panna kokku parim tiim ja kui mitu inimest ühes iduettevõttest vaja läheb? Sellest räägime juba järgmises osas. Saates osalenud Vista lapsed. Morten Siimar, Karolin Kägi, Marta Johanna Tammiste. Vista Startup saatesarja toetati Startup Estonia programmi raames Euroopa Regionaal Arengu Fondi vahenditest. Külasta meie veebilehti
vista.vivita.ee, www.vivita.ee.